Assalamu alaikum. Arkan Times ottu ekkán zoruri elan gorá zar 2 tarikolla buli. Novemboror 2 tarikot mazé bidecóttun bodda bodda hasti ókkol aiyé de yíanolla buli Myanmar governmentor torfóttun Hindur fuain ókkolóre estemal goríbou buli hóbor faa giyé. Yíanolla buli hár uggúa báiyainde ze zagat mazé mamela óiye, e zagat mazé bicí fúñciyaror sáte ham goríbou buli acá gorír. 2 nomboror mazé itarár fúañti uggúa Kula Tamaga Riyanayemu Humanitarian Coordinator Miss Retena Desalian buli hoiyóre uggúa maiyafua, zibá eçé sóbir mazé dahá zar, fotór mazé dahá zar de ibár loiyóre nize baze dola ói zodi faredde ói tákile, ibár nize bazor átot mazé ze honó ekkán memory fari, ze honó ekkán jinis fari, ibár átot mazé dile bicí cúndor óibo de yíanoré hoitó sair. Ar ekkán aras gorá zar de ki buli hoilé, ze zagat mazé mamela óiye íinoré ekkánot dó barái nohoiyúm buli acá gorír, ziyán óiye yíanoré hímmotor sáte mela fuainde fari, morot fuainde fari, honókiyóre dhoraibar nái. Zodi éndilla honó ekkán mamela óiye de ói tákile, onorá ze honó uggúa midiyaré zanai diba, aró héndilla manúic zará itarár loiyóre bicí dháke asé, itaráre zanai diba buli acá gorír. Ene de Arkan Times.